Seurambi Meukah nyoe nyang geuboh nan lé Rasulullah seundiri. Nyang jaga kuburan Rasulullah Syekh Ismail, bak simalam geumeulumpoe lé Syekh Ismail. Tabeudôh gata Syekh tacok surat na padub boh surat Al-Quran nyang ka lôn simpan lam Ka'bah Baitullah. Pat nyang jeuet dibaca surat nyan, disinan kheueh leutaknya Seurambi Meukah. Geucok surat lam Ka'bah Baitullah geujak mé limong boh beunua. Meureumpoklah sidroe aneuk muda ngon Syekh Ismail. Ulôn tuan dari Meukah. Lôn jak mé surat nyoe geuyue baca limong boh beunua, peuet boh beunua hana mampu dibaca, teumasok tinggai beunua Asia saboh treuk. Jeuet lôn baca aneuk muda nyan. Jeuet Abu, silakan baca. Dicok lé aneuk muda nyan dibaca sampai seuleusai leungkap deungon makna, teukeujot Syekh Ismail, tanyong lé Syekh Ismail, "Soe teuma nan gata nyan?" Geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Nama ulôn tuan Malikus Saleh."